Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Naghahabol so Miami Heat 7 na sana ang lamang kang Denver Nuggets. Ano daw ta pinag-schedule pa yan? Alas 8:30 ang aga ang kawat. Ay na lamang kita nakakatana man lamang kan live na barakbakan. Anyway, leading pa ang Nuggets tabi. Diyos marhay na aldaw, Lunes na naman ngunyan. Fetsa 5 na po kan Hunyo 2023. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na ipigpainot niya to, dapat ang mahal na Diyos. Sa ano man nakasiributan. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Sana po yaong kamo dyan nag-aantabay man. Familya uy, talagang suki niya to ang familya uy. Siyempre, yung familya Bitangkor. Sa tuya man ang maparaan tabayan. Sundo man kitang alas 10:30. Tingog kan banwa na po kasabayan tropa. Morning! Ako po si Pio Fernandez. Maraynal daw dyan sa mga nag-aantabay sa satuyang broadcast sa internet DCGB News Online. Hali sa Pilipinas, Diyos maraynal daw. Maki-share man kan sa tuyang broadcast sa mga nag-aantabay. Nganing dakul-dakul man sa tuyang mapaabutan po. Nin informasyon so sa indong mga friends of friends. Matawan tama nin nagakanigong serbisyo. Sa control technical ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. News Director Mar Dela, katabang si Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran sa newsroom. Siyempre si Jimos Barrio sa samuyang social media platform. Si Tresha Marilitana asin si Richard Astor sa IT yan na broadcast tabi sa internet worldwide netwide. Katuwang tadya na news team sa pangyanot ni kumpadreng Jimmy. Samuyang Field Commander Chief Reporter Extano Pading Alar Mario sing kumpadreng Jomar Bien Joshua Bino and Ans Galero sa Manibela ang samuyang matakan kalsada matadyan sa kalsada Henry Mata. Good morning! Sa gabos na security guards na suki man niya to. Kumusta ka mo? Mga parasira, paraoma, mabuhay ka mo dyan. Kanakalihis na Domingo, maluya talaga susira. True indeed, Yun na baga so pinag-unambitan ta, kanakalihis na mga aldaw. Medyo mapagal-pagal ang supply kan sira ngunyan dispwes mahal ta ang habagat baga piga para rapado pa kita kan makusog na paros darakan habagat kaya dipisil tabi ang kuan dipisil an bag sira diyan sa kadagatan so mga nagpupuso tabi na maglawod ingat-ingat lang tabi Migong King Reginaldo. Ingat-ingat lang ang ma-advise ta sa indatabi baga Migong King. Always listening dyan sa Bangkiruan, always listening sinda. Familia Reginaldo, mabuhay tabi ka mo Migong King. And siyempre si Madam Beth Costa, maray na agaman sa Costa Enterprises. Siyempre sa tuyang sponsor si Sir Ato Lim dyan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga ang sa tuyang kapartner na po
sa mga kusina. Ano lamang ang pinagluluto dyan sa indong kusina? Yung familia yan sa indang pangutuan is yan na gulay na karabasa, igwanin hanit o kaya ining sukasag, alimasag, tapos may diit na kalunggay, siram sana, budasile, tapos may piniritong galunggong. Yan ang mga kuwan. Yan ang mga kombinasyones na puwerte diyan sa barangay Bagumbayan kan Legazpi Barangay 8 familia makagutom man sa indong pangudtuan bata nakapusta pala ng kamungunyan 1,000 ang pusta. Ang kagayunan takun si Sayan pierde, siya pa ang mapainom tapos mabayad pang 1,000. 280 man agad yung kilo ng galunggong Salamat tabi familia Anom na sanang puntos ang lamang 57-51. Mantang nakatutok man si Jeriel Aranya pasiring sa Camarines Sur, may daradarang radyo. Maray na agad tabi sa imo Sir Jeriel Aranya. Ingat sa pagmaneho. Siyempre si Sir Rodel Nino Franco, magsabaw-sabaw lamang pata kan urig. Yan ang sinasabi ko. Dispes may sinigang, tapos may sausawa na maharang na magong. Sir Rodel. Ano naman Sir Rodel tama? Puwertehonan sa imong pangudtuan, gigutom-gutom ako kan sa imong mga kombinasyones na manaan. Tabi Sir Rodel. Si Tito na San Andres man nakaantabay. Good morning. Tito San Andres going to NCR. Siyempre DCGB ang sounds. Ini ba sa NBA you can we can learn a lot tining sa NBA. Bitaga ba ka ito kan so napierde so Lakers. Dahil kita masyadong mag-focus lang paano sa nagkakaperang mga sikat dyan sa NBA. Na sobrang kitang focus kito kara LeBron James kisira na break so record na pinakahalangkaw na naka-assist. They are now in the pinnacle of success. And NBA is not LeBron James only. Tabi, dakul dyan na mga players sa NBA na mga day na feature sa mga sports magazines, day na papag-ulayan sa international sports community, day na feature. Pero igwanin mga skills and talents. Look what happened. Ilingan ngunyan ang nagakawat sa championship kan NBA sa finals ngunyan. So mga team bagang day talamang piglalauman sa bagay ining Miami Heat, igwa na yan yung championship sa bagay kaito na nagkakakura. Pero ining Denver Nuggets, you see, igwa dyan yung pool of players na day pigirin tindingan kulang ang mga write-ups, and look where they are now. Iyan sa nang pakasangat ninda sa championship is already a great fit, Yan Denver Nuggets. Pinagduduhagi pa bagang ka ito. Sabi ta na baga kan nakaliis na mga aldaw. Kan laban ninda sa Lakers. O mala, tinako-takuan so LA Lakers. O yan na so Nuggets so nakalaog sa kunyan sa finals. Kaya ito pa susaro pang team na medyo nadidispice sa nabaganing diit. Dahil man masyadong natatawan in focus yung Boston Celtics. Mga maray man bagang parakawat itong mga sa Boston Celtics. But they are the names na they pinagpuput into pedestal ang mga players duman. Pero diditan pag umabot man sa championship kan NBA. Ngunyan, unin na tabi yung Denver Nuggets, day pa lamang ang nakatana ning championship. Pinagaduduhagi ka ito, pigkukumpara sa LA Lakers. Ngunyan, look, kung paano sinda kumawat gunyan, nalilibo nga sa tuyang kababayan, kalahi, si Coach Spo. Kung paano.
Nagkakabiriglaan na mga aficionado sa basketball. Larong palang kayo ni minakarawat ang mga personang ini, mga players na kan Denver Nuggets ano. Sana pero it's a good fight between the two. Ining Miami Heat tapos ining so Denver Nuggets yan. Anum na sanaan lamang ano. Halftime 51-57 yan. An laban. Maray nga ni tada ikita ngo niya nakakasar Chief Tech Ramir ta dipisil. Maray pa ining familia oy ta igwaning ipinag salang na 1,000 na pusta. Ano tabi familia oy patas na dining dining plus ang laban. Yan kay ito ining NBA pinagakawat mag-alas 9 nin agay aga. Ngunyan 8:30 na. Dahil na naabot ang live game kan finals. Iabot kuan na sana so konferensya na sana kan kunyan mga coach konferensya so after game na conference ako press conference kana sa indang mga coaches na nanggarana buda so na pirdi. Aday bale. Magayon na subaybayan tayo ni tabi no Sir Rodel mantang pinagluluto mo na patang paksiw na karning urig. Igwa ka pang sausawa na masiramon. Saing ka dyan sa dua, sa Nuggets tapos sa Heat. Sir Rodel Niño Franco, good morning, mabuhay tabi ka mo. Dakul kitang mga pag-urestoryahan sa lado nasyonal man sa aga yata igwaning diit na price increase ba yung itinalaan diiton lang bako masyadong substantial yung paglangkaw sa presyo kan ining petrolyo sa Pilipinas. Okay, sige. Saro pa sa istorya, what's happening sa nagkakapirang miyembros kan Philippine National Police Endimar? Rollback pala, minimal na rollback, bako increase rollback, minimal na rollback. Salamat Endimar. Minimal na rollback, katiting na rollback ang satuyang dapat na itiram bakong pag-itaas. Katiting na rollback, diit na rollback, yan. Diyan sa Kwan, duman sa Angeles City sa Pampanga, so sarong substation dumaning PNP, tinangkas gabos na gabos yung men and women kan sarong substation sa Angeles City, Pampanga. Taan ginibo ang sistema parang hulid up. May dinarakop na mga drug personalities daw yun, day man nakablatter, sagkod ko niya, day man nasasangatanin kaso. Ta ito palan, kanakalis pa yata itong semana katapusan kan Mayo, na pig-arrestar so mga drug personalities. Ito palan, pighahagadan so mga inararestar nin kwarta, tanganing day sa angatanin kaso, sa droga. Tapos ang pigasabi sa angatan sa daning kaso sa anti-illegal gambling. Day man kakam across so mga arestado day man siguro din kasalan sagkod sa iyo na ayam nakaabot so reklamo sa Philippine National Police, igo dyan yung grupo, yung pigapod na IMEG, so sa integrity ninda, Integrity Management Enforcement Group, yata yon. Iyan so mga nagtututokan mga pulis na igwaning kaso baga, buda may mga reklamong pinaghampang, inararistar ito. Tapighagada ng kwarta, so mga inaristar, tanganing desa angatanin kaso. Igoning ranggo duman na police major, yung chief of police yata ito sa substation to sa Angeles, Pampanga. Kan pinagbusisi kung gura ano ang sweldo, minaabot sa 80,000, 75,000 more or less pesos. Ang sweldo kaining itong so police major, itong so kunyan, so pinakang halangkaw na
inarestar buda tinangkas duman sa pwestong ito. Bigyan kalas niya to ano ta, at apisar kang kalangkawan akan sa indang sweldo. Yan bagaan mga sweldo digdi sa tuya sa Pilipinas, kan pulis. Ubay naralin tutubagan ng gulpi, kan panahon ka ito ni Presidente Duterte, inataman sa pulis ka ito, inataman sa uniform personnels. Pero look, igwa pa nang din mga eskalawag sa no, na minagibo bayat nin arog ka ining kalukuhan. Nangungutong pa, pighahagadan daw nin 30,000 kada saro, tangani isa nang daisa nga tanin kaso. Pagkatapos o pagka-arestar, day man nagsunod duman sa procedure na dapat i-blatter mo yan pagkatapos sa angatan mo ni nagkakanigong kaso within the specified period, tanganing day magpalso yan, magkasuso sa karsel. Day man pigasangatan ng kaso. Ta siguro nagpapainunot-unot pa sa transaksyon. Believing siguro na tibaan magkam-across sa indang mga inararistar, makakadilin sa sinda. O anong nangyari? Nagsumbong sa mga opisyales, tabi, kampuliso, arestado so entire substation duman sa Angeles, Pampanga. Sos Mario Joseph, napapano daw yan despite kan na sweldo na kahuruhalangkaw na, ikumpara niya to sa nagkakapirang mga ahensas di gobyerno. Makakakuha ka sa naning halangkaw na sweldo kung saro kang direktor, halangkaw ang katungdan mo, nasa upper echelon ka na ining organizational structure kan sa indong gobyerno. Pero ning mga sa pulis, uyan sa ng patrolman. Gura ano kadoble ang sweldo kan kumpara sa tuya sa nagkakapirang mga nasa private employment. Makakuan, makaliwi-liwi plus allowances pa Yaw na sa tuyang amigo si dating Director Diggs Aguilar kang DTI. Baka may tuyo tabi Tresya kung tanganing ma-akomodar niya to si Director Diggs na Aguilar. Yan dumanggad kay BP Henry. Sige. Yan. So ito na inararistar despite the fact na haralangkaw ng mga sweldo kan mga ini. Plus supig susubaybayan panyato baga na kaso kan sa mga pulis sa panginginot ni Police Master Sergeant Mayo na nadakupan nin haro sarong tuniladang shabu. Duman bagay di pigi-imbestigaran sa Senado tapos na nga ni gayon. Inda ko kung nag-conclude na ka ito sa Committee on Dangerous Drugs and Peace and Order sa Senado sa pamamayo ni Senador De La Rosa ni Bato, Chief PNP former. Ang mga pinag-imbestigaran na mga uniform personnel sa PNP, may general, may koronel, may patrolman, may master sergeant, cross-section na kan hierarchy kan mga ranggo. Pig-imbestigaran duman sa almost sarong tuniladang shabu na ang kantidad is billions of pesos gayo dito. Dahil nanggad na papatuga baga ni Senador De La Rosa biyo pang nagluhod-luhod duman sa hearing, nakikihuron magtaram na kamukang katotohanan. Makagurugira mo baga despite the fact na mga sweldo ninda arogan and mas pang makatakot na so haralangkaw na opisyalis kan PNP nagkakapira, iyo pa ang involved sa droga. Ay nako, inda ko kung tapos na ito ta subaybayan ta na naman tabi aramon ta kung ano nang kinaabutan ka itong hearing ni Senador Bato de la Rosa kung igwasindang rekomendasyon na ipinaluwas or ano ang sa indang gigibuhon na lay na ang datos nahugot ninda hali duman sa pinagibong hearing sa committee hearing sa Senado. Yan tabi ha. Pasin tabi and saludo kita sa mga pulis na barkada niya to, na aram niya to na talagang tultul man ang trabaho, timbang buhay sa Diyosan. Kaya lang, sorry to say, ang nagkakaperang mga bad eggs, bibotong an entire hierarchy kaiyan pag nakakagibo ng kabulastugan.
apisar kan mga sweldo na nindang haralangkawon. Arog pa ka nang gigibo ka nagakapira and naaapektaran an entire hierarchy. Pag bagang arog ka ining minaburot wang informasyon, sisibot ang mga PR men ka na Philippine National Police, kakakawikaw kan imahin kang police. Os Mario Sebaya, ano? Duman ito sa Angeles, Pampanga, substation 2. So pigsusubaybayan niya ito kaso bago na storya, no? Kang game 1 da, so familia, oy, gana ning 2,000 pesos. Pabalato naman dyan. Abalato naman dyan, gana kada tabi, ano? Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. Familia Bitangkor, present sinda sa Barangay 4, maray na agatabi sa Indo. Anong pangutuhan nindo dyan na Familia Bitangkor? Ege. Taod-taod ni Bapat, tabay mga hanap buhay sa moyang Chief Tech. We will be right back, pakalis ka ni. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer
customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa among barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Dedic Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras, Pilipinas, it's 9:33.
An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po, diretso na kita sa tuyang mga pag-restorya sa programang Tingog Kanbanwaan. Yung pag-asa baga kanakalis na semana nag-deklarar na nasa rainy season na kita. Duwa man sa nabaga ang season baga paano sa Pilipinas in so far as weather is concerned. Yung mainit, budatag uran, yan wet and dry season ha. Rainy season na nagpahayag na yung pag-asa. Pero sa indabagang projection may El Nino kita. Rainy season na pero kulang po ang uran. In fact, yung latest na nagbuto naman kasabagong maagahon, ang sabi kang pag-asa, we expect lesser typhoons this coming August onwards. Although, igo kitang pigubantayan, ngunyan, duwang low pressure yata yun, harani sa may teritoryo kang Pilipinas, dyan sa may dagat Pasipiko. Pero, ikumpara duman sa nakalihis na mga data, nasa indang nasasaray dyan, medyo diit-diit bagyo na maagi sa satuya comes August. Salamat man kung arog ka ang tabi. Mag-uran man siguro yung sufisyente sa naman, yung tama sa naman, buro-baribi, pero kaipuhan ta talagang mag-aksyon. Nagangalas baga, ba? Pigasabi, kan pag-asa, pigataram din doon dyan na uyan, ma-El Nino. Dai pa man talaga paano? Dai pa man. July, August ang projection ninda, and it does not necessarily mean na talagang daing uran. Igwa po ning uran pero bako po sufisyente. Bako itong supareho ka na normal na rainfall na ibibuho sa satuya. In fact, igwa na po nin mga rekomendasyones na nakalinyada yung gobyerno nasyonal na magkaigwa ning cloud seeding operations if worst comes to worst. Tabi. Magkakaigwa ng cloud seeding operation. Yan bagang pagwagas nin asin. Asin man sa natabi, ang pampauran. Asin. Minalayog baga dyan ng eroplo. Itong sa mga yan ang mga pigagamit kan sa tuyang nasa weather o kaya kan sa tuyang Philippine Armed Forces of the Philippines. Igwa ng special na klaseng eroplano dyan na pinagpapalayog. And nagre-renta gayud sa private firms, mga igon ng eroplano, tapos si sabwagan iyan ning asin ang kalangitan. Pero bako basta-basta ang sabwag sa nakan asin, tawgon mo. Sabwagan mo dyan sa kaitaasan ning asin, masubrahan man kung makalaog iyan sa imo pinaglulutong kusido. Maasgado na yan. Tapos tumama dyan sa mga bubong na yero, kalawangon ang bubong ka. May science dyan may technique. Primero yung wind direction, pigkukonsiderar iyan, yung wind speed, and so kamugtakan kan panganuro dyan sa kaitaasan kung ano ang sistema. Then duman po mapili magkakaigwa ng cloud seeding operations sa tuyang gobyerno. Tanganing kukumputin da yan so wind speed and yung direction, gabos-gabos na air upper and lower air data, tanganing sakto duman sa lugar na uuranon. Pipagabat ka iyan ang kunyan, ang panganuron pagkatapos, pag magabat na panganuron, mabagsak na yan as rain. So, yan po. Saro na sa pinagkukonsiderar na magkaigo ng cloud seeding operations sa mga maabot na daw. Yan. Pasalamat kita, medyo kulang daan bagyong maagi. Sa ininang maabot na mga bulan ining August. Pero, day man po tabi nang hulugan na day nang bagyong maagi. Medyo kulang sa nadaatabi. So yan po ang manungod sa panahon, pinagsubaybayan pa niya to yan. Nagburotwa bagay na istorya ka ito. We continue monitoring ining mga major na barata
Sa lado nasyonal, imaging sa international. Siyempre, sa lokal, dakol pa kita kaya na mga dapat manapag-uristoryahan. May bulos na kita kan informasyon, halik dyan sa luwas. Isihon ta daw. Duman sa Premier Distrito, maray na aga palang tabi dyan sa mga taga First District. Lalong-lalo na sa Tabaco, sa siyudad kang Tabaco, the city of true love. Nakaantabay dyan sa samuyang FM station, sister FM station sa 106.9 WGB FM. Tingog Kanbanwa na po ini. Kasabay sa tuyang koresponsal dyan sa First District. Kumpadreng Jomar Marhainaldaw, go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga sabay. Sa Baret, dahil talaga pa din mapupundoan mga illegal connection sa Aleco. Sundo na igwang nagpaparatol. Di sa mga nagkapirapang persona na nagpaparahinguha, nakapitan itong mga nagkapurotolana. Yan. Ini pa din ang informasyon na nako akan DCGP nyo. Matapos ng kunya na aldaw, igo akong naka-online na saro na naman na residente na hapon naman magpabisto, magpangaran, na in-approach ng duwang persona. Yan. Siya pa de siyang connection pa sa Aleco, sa kuryente. Oho. Sa daro baga nagpatugdok man siya ki bagong harong. O yan na alagad napapagal, nadidipisilan pa magpakabit nagluluwas sa dating duman sa may harong na niya, may arrears ito. Pero dahil naman ito duman. Iba man, siya nang kagsadiri, may arrears, nagluluwas, nadidipisilan siya magpakabit sa Aleco dahil na ikukonektar pa, so harong duman sa ngaran kang dating may utang. Iyon. Ang sistema, may dumi naman na duwang lalaki sa iya na nakamask, pirmi man sa na nakamask, nagpapamidbid na taga Aleco. Pig-opera na siyang kabitan mi na ngaya ika, sir. Yan. Kapitan mi na ngaya ika. Hindi nakapot man ano ngaya yan? Legal o illegal? Illegal ngaya ini. May kontador ka ngaya, may kontador. Di ka para apot man, kanso nakaulay ko, nisan niya ako magbabayad ka ini. Basta ngaya, kapitan mi ka, magtao ka ngayang 12,000 pesos. Sus Mariusep. 12,000, may kuryente ka na, may kontador ngaya yan. Ba? Paano kaya kung may magiging mga inspektor? Oho. Tagkasun mo sana ngaya, sir, pag may mga inspeksyon, tagkasun mo. Siray matin na. Hayag-hayagan na, no? Hayag-hayagan na, kumpadre. Sige. Pero tumubot ka ngaya sa muya, kami, taga-Aleco, pigahagagan ki ID, dahil mo nagpapahiling ka ID. Ayari, matin na. Dahil mo nagpapahiling ka ID. Nagpaparatichim po mang kutada ini na maritratuan, pero nakamali siya. Iyo. Nakamali siya. Nagwahalat na sa naki-cellphone number. Kung kahit puhan mo ngaya ang serbisyo, may sir, o nisa na ngaya number, i-text mo lang ngaya kami, tamanig ditulos kami. Makusugo ng mga buta, no? Iyo yan pa di ang sitwasyon. Kung kaya palan, di ako nagagalas, kung nga tatadakulon na kung naka-encuentro din, na nag-uurosip sa ko, na auto ngayang kataning may, di aircon, pero 200 sa napigabayadan. Iyan ang sinasabi ko. Kung sa tuyang pag-isipon, kumpadreng Jomar, the cycle, the story, remains the same. Kumpara niya ito kan APEC. Iyo manggiraray pa din. Iyo maggiraray. Sus Mario Zepano. Sige. Malanganay pa din. Susaro tabagang amigo dyan sa Barangay San Roque kan Tabaco. Oho. Na napapastidyo na ito. Napapalibot ang illegal connection. Yan. Nag-i-initiate na ito, Kimog, na sa iyo na ipag-report. Tapos siya na ang ma-report sa Aleco. Taduman sa palibot, siya sa ultimong legal. Naramdaman mo ito pa sunat kay Guaki Demolition sa palibot niya. Correct. Yung ba na nagruluwas, may negosyo din, kontador. Nasisibot na so Aleco kung pasarain so wire so yan ang sinasabi natin. Sige. Aram mo, kumpadre, no? I-cut ka short, igwang maning sarukan na na-discover somewhere else digdi sa daraga. Arog ba ka ng modus? Yan. Diyan sa Tabaco, yun ang palan. Makusugod pa timbot, minawalat pang number. Oo. Ay, sige.
Kanya dai talaga pa de bakong simple para mahali ining mga illegal connection. Apuera pa sana pa de. Unang kapos, aro ka itong so nakusip sa ko, na dai nagpatol sa aro ka itong pasistema. Yan, good. So iba nagpapatol, tao yung kung mo yan, kabatang ka one time, libre ka na habang buhay. Yan lang ang naging problema. Dahil ang nagpaparaparatol pa lang kaya ni Pare. Yan. So mga talagang grabe ang utang, nahabo ng karapitan. Yan ang problema na, kumpadre. So, ang sistema na lang, may parabantay gayo dohop, may aliko, tarangkas na nindo. Tarangkas gabos yan. Tangkas kaya may ilaw niya sa likod, tangkas. Pakahali ngaya, kabit sa ngayon nito para isasabit man sa ngayon. Nako, pero pig-operan pa pa de, sukatahaning ninda, pig-operan na sumay legal connection, legal na connection. Grabe ka. Paluwayon sa ngaya ang dalagang kan metro mo. Maray nga ni ipadita papaluwa yun igo ka ng istorya. So kumpadring Saro, inapudan si Padinya Manasaro. Ngaya padi garig gulpi ang problema ngunyan kang aliko. Ako ngaya gulpi ang bayadan ko. Nagralangkaw ngaya, so bayadan ko mantang day man ako nagliwat nin gamit, day man nagdagdag, nagtitipid nga ni ngaya ko. Ikaw ngaya dyan padi, kumusta ang kontador mo? Hilinga daw ngaya ko nagdadalagan. O di hiniling man kang padi sa kontador. Yung nga pa rin nagdadalagan sa kontador ko. O di so, nag-report ba na, nag-uhuron sa dua. Hiniling sa kontador, nagdadalagan man agad. Di nag-konso pa niya. Padi iyo, positive na, nagdadalagan sa kontador ko. Sabi kan sa ron padi nag-apod na ito, so nag-inisal ka na po. Buko na nga ya! Buko na nga ya! Hindi pa din ang offer. Oh, dyan offer. Di cambio. Papaluwa yun. Kaya di mo bubuko doon. Ako lang. Gusto mo ngayon patras pa ang dalaga. May reverse pa. May reverse. Ay, salbahing buhay niya. Matindi matindi. Sige. So talaga pa din so mga legalon man talaga ang pag-iisip. Dahil man nagpaparatol. Nag-ingo ako ta sinda na makadarak nga ni. Oho. Ang problema, kanso nagkatira ng aldaw, dahil hindi nakukontak sa cellphone. Oho. Siguro, so, pero good for one day sa na ito. Pag nakaragtis ngayon, wala na ang cellphone na. Wala na number na yan. Wala nang number na yan. Sige. Oo. So, yun yan pa din ang sitwasyon. Kaya, bako makangalas kung nga tatadakulong pa mang kiraray, ang nagreklamo na nagpupurotok ang transformer. Yes. Sa minang overload pa din, tadai man kasabay sa kwintada. So, mga daiman na kalista sa Aleko. Iyon naan pa din. Kasabay sa kwintada kang konsumo. Yan. Tama ka dyan, kumpadre. And iyon naan, so sasaparon, asin hahampangon ngunyan kan Aleko, na kaito, iyon ipigbabarabad na isyo sa APEC. Yan. Sindanan masapa man kang katotohanan. Yan. Roger Rondat. Yan pa rin ang dagdag pa, Jomar Bien, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Yogun mo, Ay, taod-taod tapag uri-restoryahan ta daw yan, buda sa mga maabot pang programa niya to sa Tingog Kanbanuan or duman pagkahapon sa Bicol Target. The cycle and the story remains the same. Inda ko sa natabi sa ino paghiling kung nagrahay-rahay o naglala. Kamuan makakapagtaramkaan mga paraan tabay. Manungod sa sistema ng ganyan kan supply as in service ng kuryente. Napatubod baga kita. Kan mga leaders niya to kan nakagi. Ibalik sa Aleko. Pakarayod tayan. Pag asumir baga tulos, nagkapirang bulan, nangyari. Nakabalik sa Aleko, nag-abibar kita. Mala. So nagpabalik na pahali na. So Aleko yan. Ano na? Kumpadreng Jimmy, maray na aldaw. Go ahead, tabi. Chief. Yes, salamat tabi pa rin. Maray na aga sa mga dagdag manyatong bareta. Dahil na talaga gayud matutuldukan ang issue sa kware. Hindi sa mayon unit sa ginawanan. Nanunan naman an. O sa mulat bukan, kung matatandaan na nagtumaro aksyon na baga sa Enrote sa Atos, board member Dante Arandia. Ngunyan, latest na naman sa aga,
Mulad Bukad Grande sa pamamayo ni Kapitan Florentino Nares, may special session ay papaapod sa barangay. Matutungad aso mga taga DNR, INRO, kabilang na pati si Sir Cedric Daep Kanapsimo, nababanggit na digdi. Dahil niya tulisi kung ano ang papel na digdi ni Sir Cedric Daep kung sa inanation na naman na nakukuha niya to pare. Sigon sa pagkipag-ulay niya to kay Kapitan Nares, sa sinibapang barangay official, nagrereklamo ang mga residentes dahilan sa napagaraman, ngari may iniktarya dang kadagaan, nakukuha naman, laog sa permanent danger zone. Iguugid pa niya to ang ibang istorya sa bagay nini, pero sa aga, konfirmado may special session and baka makaduman kita, matindiran niya to ang pagtiripo na ini sa barangay Mulad Bukad Grande. Dangogunta si Kapitan Flor Nares. Ako, kinamlahat ko mga sa intro, tapos sa sa pare. Anong oras? Alas 20 siguro nakapatang ito. Sisay mga bisita ninyo? So, sa si Sir Daep. Si Cedric? Cedric na. Kumot, sa isang munisipyo. Nya natatama special session. Sisay nagpapod ka? So, duplicate mo naman. So, yun na. Yan yan, tabi pa din. Konfirmasyon sa alas 9. Ano na naman daan ko niyan? Alas... Kwari nga ni. Tayo daga kwareho na nasa laog na ka-permanent danger zone. Sabi, saga tayan mag-carry siyan kung ano mananggad. Sige, kumbaga sa permanent danger zone na yan, adalan man agad din maray. Ano? Natural. Sige. Sabi pa rin. Mga dagdag pang informasyon, Jimmy, nasalita din si Jimmy News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Diyan po sa Ginubatan, Quarry. Rumdumon niya to. Diyan ba baga nagpunso issue sa Quarry bago pa mag-eleksyon ano? Kan nagbaha dyan. Diyan nagpuon man yung issue sa Quarry sa Bilog na Albay, sa Ginubatan. Sag ko na naging nakulao na issue yan sa politika. Yan ang Quarry. O ilingon ta sa aga kung ano naman sa mga issues na maburotwa dyan tabi, buda kung paano yan mariresolveran and kung paano magkakaigwa ni definitive na conclusion as in solusyon sa mga concerns na pinagpapaabot tabi, ha? Doro diretso kita kan istorya sa luwas. Si kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na Al daw. Please go ahead, man. Yes, panibalikan taan Aleko. Kulang talaga sa tawo. An Aleko ngunyan, lalo ang mga linemen. Kaya dahil nalilinigan ang mga sanganin na kahoy magkatarakbas sa linya ka na kuryente. Susog sa pahayag ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit, nakaipuhan panindanin mga 55 linemen. Kundi dahil man nag-apply na maging lineman, dagdag lamang ka na porsa para masikaso ang bilog na probinsya Kanalbay. Daing namumuso na mag-lineman sa Aleko. Kulang kay aplikante. Kaya sa ngunyan, ang sabi ni Engineer Buksit, ang ibang nindang tauhan o kadaklangan mga tauhan naka-concentrate mo niyan dyan sa may area kan Misibis o pasiring sa Misibis dahil yaon daw ang mga sanganin kahoy na talagang gulpi, apektadong maray ang linya kan kuryente, kaya mas grabe ang experience yung brownout dyan sa area na yan pasiring sa parting Bakakay. Kaya sa ngunyan, ang Aleko dahil masyado nakaka-concentrate sa ibang area Kanalbay dahil nga ni kulang sinda sa tauhan. Kuta na ba kayo ito may mga grupuan halis sa ibang kooperatiba na nagtabang digdi sa Albay para sa clearing operation alagad sa ngunyan dahil pa ininin gilagilang mga trugiraray dahil dahil pa na sa plano kaya ngunyan talagang kikulang nin mga tauhan ang Aleko. Kaya yo yan dahil nagkakarasikaso ang mga dapat asikason lalong-lalo ng vegetation
nasaro ini sa nagiging kausa ng brownout sigon sa sahinda. Kahit ito baga kumpadre, kan initial na stage kan pag-render kwenta na kan sa NEA Aleco, tinarabangan ba kita kan iba pang kooperatibas ng kuryente hali sa Bicol, ano? Including yung provincial government of Albay sa clearing operations na yan. Ngunyan dahil na ito na utro, ano? Dahil na nautro ito tabi, pare. yan. And dahil man ipigapahayag ni General Buxit kung nuwarin lamang mautro na siring na plano Iyo. para magkatarabangan sa mga linemen kanaleko. Ta ako niya mismo na kulang sindangon yan kay tauhan. Buda itong so mga ibang kooperatibas din kuryente, igwa man na ning kanya-kanya man na pinagdadaanan man. Siyempre, may kanya-kanya man na area baga. Oho, yan. Kaya pumampirmi talaga makakadigdiyan. Sige. Ito sa nang pinaunrahan sa na so primerong bungkaras kan manhiyam yan to kan Aleco last January to and ngunyan pirang bulan na at least may mga improvement naman daw sa lado kan Aleco pero yaon manggaray an reklamo kan mga konsumidor. Ano so kan ano da so probable solution ninda sa araw ka na problema ni Engineer Buxit primero daing nang mumuso na mag-apply na linemen kulang sa tao. Ano ang kwan? Ano ang possible solution na sa indang naiisip na i-implementar over? Dahil man so far kay sinabi basta kay puhanin na kidagdag na tao. Kaya welcome sa mga aplikante na maging lineman lamang na dagdag lamang sa tropa ko niya kaya kan na mga tauhan kanalay ko. Ay nako, Rakban, paano tayo yung matabangan na sa ano? Sige. Yan, pare, dagdag pang informasyon na relasyon sa mga isyu kanalay ko, Alar Mario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali yan sa Aleco. Saro pang report bago magbareta si Ans o kaya si Angel. Si Ans muna nasa linya. Ans, good morning. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta na excite na kunyan ang Public Employment Services Office o PESO Legazpi may kinaraman sa paranindang gibuhon na Labor Day o kailing Independence Day Job Fair sa maabot na Hunyo 12, 2023 sa SM City Legazpi. Ngunyan ang sinabi sa DCGB News ni Sir Dad Sranyeses ang PESO Manager kan Syudad Kunsain matapos na hingawahon daw kaya si kasuulin day ni nagkapirang bulan ang Independence Day Job Fair kan Syudad nasa 11,500 ang bilang na kunyan kan mga job vacancies na i-ofrecer sa mga Legaspeño sinibapang mga albayano. Kung sa iya matapos na makipag-coordinar sindasin makipag-uron-uron sa mga interesadong mga employers nasa 52 ngunyan ang bilang kan mga ini na mapartisipar sa gigibuhong job fair dyan sa naman sa hampang kan sa indang PESO Legazpi office mismo dyan sa 3rd floor kan SM City Legazpi. Kung kay Ranyeses, nakulaan magiging katabangan kay niya, bakusa na sa mga Legaspeño kundi sa iba pa na talagang nagmamawot na magkaigwaman ng trabaho ngunyan na panahon. Iniangkap ng pahayag ni Ranyeses. We're so happy about that record break of the Legazpi City because siguro in the past for the Labor Day, nagkaigwalan sila mga around 30. Kasi the more employers that we do invite, the more chances po ang sa mga job seekers matawag kay trabaho. Kung sa iya, bakuman hindi basta-bastang direkta o kaya direktamente makakatabang na ma-alleviate o kaya mahalian na problema sa poverty o kaya kapobrandi di sa tuyang paliwat pero makakatabang ini na at least man lamang igulin oral daw na pagkabuhay o kita ang mga Legaspeño. Roger. Dami Sir Pio, ang informasyon palig di sa luwas kay Bahan si Boy sa Mobil, ang Sigalero, DCGB. Thank you so much man Ans. Kasabay si Boy dyan sa padagos sa pagrekurida paghanap ng mga informasyon. This time hali po dyan sa Public Employment Service Office kan Legazpi. Mabultang programa pakalis po kayo ni. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si
si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, on minuto makalis ang alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinundo na muna kan Pag-asa ang pagpapaluwas ng informasyon manungod sa heat index kasunod kan pagpuon kan tag-uran sa nasyon. Sinabi kan Pag-asa na puon ngunya na si Mana mas sentroan sa indang pagtao nin informasyon manungod sa peligro asin posibleng epekto kan tag-uran. Para sa mga lugar na padagos na may mainit na panahon, pigabisuan ang publiko na mantineron na maaraman sa pagikan mga opisyal na pahayag hali sa lokal na otoridad ang manungod sa anumang patanid kontra sa init kan panahon asin gibuhon ang mga kinakaipuhan na lakdang para masiguro ang kaligtasan asin mailikay sa peligro na dara kaini sa salud. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa Adult category. Abangan ng 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa Adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ang running score 85-83. Naghahabol na po ang Miami Heat ni Coach Poe, kababayan niya to fourth quarter na tabi. Remaining time it's 10:48 10 minutes and 48 seconds sa fourth and final quarter game 2 kang Miami Heat asin kan Denver Nuggets yan. Ano daw hilingon ta kung maka-adjust si Coach Poe sa kawat kan Miami Heat. Ako ang hiling ko kay itong first game sasakuya lang ang hiling ko kay ito garo inadalan mo na kan Miami Heat ang place kan kunyan kan Denver Nuggets. Inistudyaran mo na offensively and defensively. And nagigibo na yan in proper adjustments sa defense, sa offense, transition defense, sa transition offense. Pwedeng naadala na yan. Ang mga masunod na kawat kayo ni, mas halangkaw ang intensity tabi. So bahibayan tang maraya. Araw kayo niyo, nakakahabol na sa Coach Spo. 2 puntos sa sanaan lamang. Tabi, patas na nga niyo. Adi, saro pa, 2 pang puntos ang lamang tabi. Kan ining grupo kan Denver Nuggets yan. Duman sa India 300 na anggadan da nagburungguan so tulong tren sa India. Bataan train baga sa India tabi Chief Tech Raver nakahiling ka na kan train. Ang train sa India sagud sa bubong may top load. So grabe talaga grabe ang populasyon kang India. O ngunya, nagkaigo ng problema yata ito sa signaling system. Uto, nagkarambola. Baranggaan, tulo, nagkawaraga so dakol na bagun. Pano-pano nin mga pasaheros. Sa India. Ay, dyan sa India, sus ko Mariosep, ang daplos mo, iyo man ang daplos na kan kataning mo. So daplos kan kataning mo, iyo man ang daplos mo naman. Surusuan ng gadbaga tabi diyan sa India. Malas istorya baga ni Alcalde Crisel na Luistro kanhali sa India. Kung digdig nga sa to nagrereklamo kita sa traffic. Mas pa nga sa India. Tana. Dahil mga traffic naman kanya-kanya survival of the fittest. Kaya natatai pag pinagkukonektar niya to sa traffic. Yan. Gulpi ang populasyon. Kaya kadakol ang nagpapatronize kan ferrocarril. Kaya ito paano permi yan na mga bagun kan train duman sa India nagkabaranggaan tulo gay at karambola tulo 300 na anggadan gusto sabihin kung baranga-bangaon niya to ning paratas kada bagun o kada train so tulong ito kada saro tigsarang gatos na paseros ang gadan. Sus Mariosep, perak man tabi Yan, lumanan sa India. And sa North Korea naman, mga istoryang mga kunyan, maaraman tayo dapat. So North Korea, puminalpak sa pinalayog na military satellite. Uraga naman kayo si primong Kim Jong-un. Puminalso. So, kumbaga, start up. Paso. So satellite kan kunyan kan North Korea pabugtak ning military satellite yan sa kalawakan gabos na kita hiling kang North Korea
pati si President Biden hiling naman kang North Korea. Maray nga ita puminalpak na alerto baga nga iso pagtaraning na nasyones, so Japan, so South Korea, pati sa mga text duman sa South Korea, buda sa Japan, nag-arabiso, magsururok na sa bomb shelters. Ay sa kata puminalto so military satellite kan Pyongyang. Dahil daw ning badilo naman si Kim Jong-un na official kan sa indang gobyerno, paltos ka, pang, ganda doon ta ka. Iyo baga duman sa North Korea, the Hermit Kingdom. Dahil ta masabutan ang mga nangyayari. Yun ang gustong sabihin. Kung ano ang yaon dyan sa laog kan North Korea. Hermit nga ni Kingdom. Isolated na marhay. Tabi. Sanay primo, dahil Pilipinong pasahero sa train na kan India. Dahil po tabi, basado sa ultimong kunyan, report na nakuha man kan sa muyang news base, dahil po nin Pinoy na kulgan duman o nakasabay sa trahedyang ito na 300 ang gadan. Hoy! Lamang na so team ni Coach Po, yung Miami Heat, 3 puntos na ang laman. 85-88. Primong Salde na Fernandez. Lamang na so coach kan kababayan niya to. So team kan kababayan niya to ni Coach Po, yung Miami Heat. Yan. 3 points na ang lamang. Primong Salde. Sabi ni Primong Saldi, sana daid ang Pinoy na kulugan duman nakasabay sa trahedyang ito sa India. Yan. So, and talking about ining Riles kan train, kasubago man, pigasubay bayantana, ining rehabilitasyon kan train, duro-diretso na po. May mga pronouncements na pinagpahayag na si Yusek Cesar Chavez. Yusek ba yan? Asek kan sa tuyang gobyerno, na diretso na ang rehabilitasyon kaayan tabi. In fact, yung JICA, buday yung ODA, nalingaw ko lang suminig kang ODA, pero yung JICA, in-adjust, taon-taon di paliwanag ta, igwa na nin provision na itong sa mga mapapahali na istruktura, igwa ning istruktura sa laog kan propriedad kan Philippine National Railways, kay puhan igwaning kompensasyon man maski puro pa, Charuan sa mga kondisyones na duman, sabi ni Yusek Cesar Chavez ka na DOTR. Yan, sige. Kung ano po yan, ining rehabilitasyon ka na ferrocarril, tadoro diretso na yan. In fact, yung China, may bareta ba ito si kumpadreng Jimmy, na igwa na dyanin mga pinagigibong survey sa 3rd District. So report ka ito ka several months ago ni Chief Jim, igwa na nin mga pag-i-studio dyan na pinagigibo sa mga mapapahaling istruktura, both itong sa mga settlers na nakalaog sa propriedad kan PNR, ha? Yan. Gari tatawan ata yan ng kompensasyon. So mga nakadangog tabi dyan, dahil ko mamagturugdok na dyan, ha? sa may release country, may kon pala ngayon, may babayadan pala ngayon. Dahil po. So mga yaon dyan na dati. Yung mga nanan medyo masakit man ta. Ara mo ng bako mo lugar, pipahali ka na, ikaw pang babayadan. Yusip naman, Igwa na lang kita ni more or less 5 minutes o 8 minutes sa programa, including ang commercials, bago kita magtarapos. Yun yan ang Lunes. Nasa linya man si Joshua. Joshua, marhay na aldaw. Go ahead na. Yes, maray na aldaw tabi, Sir Pio, maray na aldaw sa mga paraan tabay, sa mga dagdag tapang bareta, mga brand new na dental chairs, asin mga dental equipment, ang nakatalaan na resibihon ngunyan na pagkaaga kaining Rotary Club Legazpi West hali sa Rotary International, particular Sir Pio ining hali sa mga taga South Korea. Kung kaya dakol ining mga Koreano na kaiba pa ngunyan digdi sa sarong event hall, digdi sa Daraga Albay, tangani ng panginutan mismo ining turnover ceremony. Pag na-receive Sir Pio kan Rotary Club Legazpi West, nakatalaan maninda ining ipanao sa 5 mga eskwelahan digdi sa probinsya kat Albay. Kung saan ang magiging recipiente kan mga dental equipments, iyo ang Hindi Elementary School dyan sa Bakakay, Tabon-Tabon Elementary School sa Daraga Albay, Pulangi North Central School dyan sa Pulangi,
Marshall O. Ranyola Memorial School sa Ginobatan, Oho. asin Malilipot National High School dyan sa Malilipot, Albay. Mantang ining mga nagkapirang dental chair study Sirpio, ipapanauman ini sa mga resident dentist kan manlain-lain na eskwelahan Oo. digi sa probinsya kat Albay asin Legazpi na iyon magagamit ninda para sa mga kaakian muda mga estudyante. Aba, magayon. Nangunguntaan na. Magayon yan, ano, hali sa Rotary Club Man of Korea. Roger to that. Ayan, okay, sige. Kaya dako lang kung mga kaibang mga singkit po niyan digi Sirpio. Kung ma-interview ka, ika na sana. Sige. Anyway, naugot sa Sirpio ang pahayag ni Governor Gina GSC. Siya tabi Sirpio ang District Governor kan Rotary Club District 3820. Itong event po na ito is turnover ito ng global grants. Ang Rotary International ay may binibigay ng mga global grants together with the international partner na ibinibigay sa mga Rotary Club na local para makatulong sa local government or sa mga tulad nito, Department of Education to help out sa mga natulong sa mga communities. Ang binigay nila ay portable dental chairs at saka standard na mga dental units and para they can go sa mga remote areas dito sa province at pwede nilang ma-serve kasi one of the legacy ng Rotary District 3820 is yung pangangalaga ng ating ngipin. So oral health care is one of the legacy. Kaya ito yung global grant ng Rotary Club of Legazpi. Yeah. Actually, nagsasubmit tayo ng project. So, sinabit ng Rotary Club of Legazpi West itong project ng, ang pangalan ng project is Give a Smile. Para at least ang napapabayaan natin ang oral health care, lalong-lalo na ng mga bata. Na ginawa natin itong project na ito na napakaganda para makatulong sa mas maraming bata. So, sinabit natin itong project sa mga Korean at natutuhan naman nila. So, they funded the project together with Rotary International. Nagbigay din sila and also the local club and yung District 820. I'm Gina Tian, the current governor of District 820. So, nagbigay din. Siya tabi Sirpio, pahayag ni Governor Gina C. Very good So, man, ano. katakod kaya na aktibidad Sirpio, yaon man digit ang resibihon si Legazpi City DepEd, o DepEd Legazpi City Division, si Sir Despi, and si Madam Nene Merioles man kan ang superintendent man kan DepEd Albay Division. Yan, very good. Ano, so mga beneficiaries kaya naka-spread pala sa Albay, ano. Roger to that. Igwang, tama ba? Oo o hindi sa hindi ng Bakakay? Tama ba? Tama. Oo. Dipipil ko oo, tama o hindi. Ay, may nag-text din sa Kuya Joshua, sandali. Dawagan mo na, ha? Ano ba yan si Joshua? Single pa? Napapaibig ako sa boses at style niya. Ang nagmamahal, Romeo. Yan sana. Romeo pala. Romeo. Romeo, pigagan sa number mo. Sige. Yes. Tabi Sirpio, mga dagdagtang sitwasyon nagdi sa palibot live sa Daraga Albay. Just Fabino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Congratulations and thank you sa Rotary Club, ano? Sa sarong lockdown na yan for humanity, tabi. Yan. Ay, Romeo mananggan, so nag-text tabi, Kwan, Joshua. 10 ng lamang ni Coach Spo. Talaga naman. 50-40 in favor of Miami Heat. Nasa fourth and final period na tabi kita. Halos 5 minutos na lang more or less. Kaya 4 minutos na lang more or less ang natatada. Lamang ning 10 puntos ang Miami Heat. 50-40. 93-98 pala, 93-98 na, ano, 5 puntos na lang, ano, ang lamang. Fourth quarter, 93-98, yun na po sa latest, ha, tabi, ha. 5:26 remaining.
5 points. 93-98. We stand corrected na tabi. 5:26 remaining. Yan. Madali na matapos ang laban. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Diyos marhainal daw palang tabi dyan sa mga paraan tabay niya to sa Lapu-Lapu, ha? Sa barkada ta si Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration and Battery Shop. Siyempre, si Pading June Pitero. Kumpadreng June, kumusta na? Si Madam Pilar Akende, dyan man po sa Gold Street and Good Luck Novelty. Buda si Sir June. Mga pag-iribata dyan, Sir June. Sa Good Luck Novelty. O yan o, 93-103. Good mon, 10 na ba ini? Lamang ano. 4:53 remaining. Digdi sa tuyang pinned running score. 93-104 na kakasalida pa lang. Maganda ko niyan ang hit. Iyon na so pinagasabi tangani na pwedeng inadalan sana ito so first game ninda. Yung place, yung transition, gabos, yung kawat kan Nuggets. Sabi tanangan ibaga, this is a team from nowhere. Dahil niya to sabot na. Dahil lamang baga naon ang bitan ini sa mga championships na Nuggets. Ngunyan sa rin nagbutwa. Kaya pwedeng inadalan ini ning marhay ni Coach Spo. Ang hero kan kunyan kan aniong Nuggets. 104-93. Running score 4 minutes and 33 seconds lang more or less tabi. Natatada. O di sige paano kayan ha? May dapat na kitang ilaog gano. Tingog kan Banwaan. Paano lamang tabi? So mga pierde sa pusta. Fernandez. Na maralukag na. Sa pangaran tabi kang bilog na puwersa, kami po nagpapasalamat na naman kan sa ido pag-antabay. Sa luwas ang news team, compadreng Jim, compadreng Al, compadreng Jomar, Ans Galero, Joshua Bino, Henry Mata, Chief Tech Ramir, News Direct Mar, Angel, Jen, Jimos, si Trecia Maria Ciencia, Richard. Ako po si Pio Fernandez. Salamat kan sa ido pag-antabay. And masunod tulos, News Direct Mar Dela. Salamat. Mahal anda Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez.